Россия Федерациязының Президентизиниң чарлыы-биле тускайжыткан шериг операциязының үезинде маадырлыг-биле өлген дайынчыларның чоок кижилеринге «Эрес-дидим чорук» орденин тывыскан. Анаа дайынчы Даржай Чингис Павлович, ефрейтор Кунчуй Эртине Шой-оолович, анаа дайынчы Ондар Чойган-оол Валерьевич, биче сержант Ооржак Артыш Өпей-оолович, улуг сержант Сарыг-Доңгак Буян Степанович, биче сержант Даваа Болат Вячеславович, анаа дайынчы Түвен-оол Александр Чамзырынович, анаа дайынчы Тартак Херел Андреевич, улуг лейтенант Ондар Аржаан Алдар-оолович, биче сержант Пономаренко Евгений Борисовичиниң адын мөңгежиткен шаңналдарны оларның ада-иези, акы-дуңмалары болгаш кады чурттаан өөнүң ишти уругларының иезинге тывыскан. Как супруга Кунчу Мирада Чедер-ооловна, горжусь своим супругом. Маадырлыг-биле чок болган дайынчыларга «Эрес-дидим чорук» орденин тыпсыр хемчегге Тыва Республиканың Дээди Хуралының даргазы Каң-оол Даваа, Тыва Республиканың Чазак Даргазының оралакчызы Тимур Куулар болгаш Тыва Республикада федералдыг инспектор Шолбан Монгуш олар киришкен. Шаңналдар тыпсыр мурнуу чарыында Тыва Республиканың Дээди Хуралының даргазы Каң-оол Даваа, Тыва Республиканың Чазак Даргазының оралакчызы Тимур Куулар тускайжыткан шериг операциязының үезинде маадырлыг-биле өлген дайынчыларның чоок кижилеринге Тываның хөй националдыг чурттакчы чонунуң мурнундан ханы кажыыдалын илереткен. Тываның төлептиг оолдарының маадырлыг чоруу, оларның чырык ады кезээ мөңгеде уттундурбас дээрзин демдеглээн. Мерген Ондар, Чайхаан Донгак, Айдаана Сендинмаа, телекомпания «Тыва 24».